A hmasa bik ah caan ṭha nunnak a kan pe ṭhan i amah min thangṭhat dingin hmunkhat ah hi vialte minung a kan hruaitu kan Pathian cu min thangṭhat ko seh. Amen. Zanzan kan chim bantukin kan i tong ṭhan hna lai tiah a timi minung tampi i tong loin vawlei cung ah hin an ṭian thai. Le cu bantuk tang ah cun ummi kan si hna hin tuzan ah dam tein kan i tonmi hi a sungsa ai tuk hringhran. Kan nunnak hi minute pakhat khedos ko cu mit ṭhep kar khedok as ko cu ma cu cun tu kan dam na kan i ton ṭhan cu. Cucaah cun Pathian kan cung a ṭha tuk. Tonnak caan ṭha a kan pe ṭhan tu kan Pathian thangṭhatnak ah kan dihlak kan kut beng ṭhan hna seh. Praise God! Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka hei ruahnak ahcun pahnih in pakua kar te kha kan pumhnak dihlak kha a lut lai lai. Ka phungchim i minute 30 a si tawn rua ti phun te khe giam ah cu kai ruah le. Asinain nazi cheu hmanh tling lo in an hman le keimah ca khan pakhat le cheu a rak tang caw. Mah cu cu kei hman viar le na dinh caan um lo khin kei hman dih ko. Cu caan a tawi ru ka ti kha a rak tawi lo, a rak sau ngai ko timi kha tuzan ah ka pemh ṭhan. Cucaah cun a va tawi va sau kha cu ve ṭhahnem ngai ne cang ka hriat hi ka tan malsawm na mizo la phuat u ni ti le cucaah cun ṭhahnem ngai na cang ka hriat hi a ti le zaanghlei cawinak caan ṭha ka hmuhmi hi ka carang ah thluachuahnak a si a ti le cu caan Pathian bia zaanghlei kan cawimi a si ko caah khan a chimtu ngaitu he atu zan ah pumh zan si lo cu zaanghlei nan cawi ca dawr ah min an si cu thil dang ruang a si lo cu OT kan ṭuanmi hi kan paw ca si lo cu thlarau lei ca kan ṭuanmi si cu. Cucaah cun a miak tak takmi a rak si ti hi thei ko hna usih. Eh, kai lawm taktak. Bawipa kan cung a ṭha tuk e. Bible ca rel colh ngap map ko hna usih. Pakhatnak Bible ca ka rel duhmi cu Johan ngan 12, Johan ngan 12 a hme 32 hi sile cucu a tlangpi tuzan i ka tar duhmi hi si. Vawlei hin hlerh ka si tikah mi vialte cu ka sinah kan hnuk dih hna lai tiah a ti hna. Hitihin na chim tikah zei bantuk thihnak dah a huah lai ti kha a langhter duhmi a si. When I lifted up from the earth, I will draw everyone to me. Vawlei in cawi le hlep ka si tikah mi vialte kha ka sinah ka hnuh hna lai. Ka sinah ka hnuh hna lai timi te kha ka lungthin a ka ton. I will draw everyone to me. Jesuh nih ka sinah mikip ka hnuh hna lai ti ko nain a hnuh lomi kan um sual ma? Jesuh nih ka hnuh hna lai ti ko nain a hnuh khawh lomi minung si cu vanchia taktak kha a si hnga ka ti. Cu caan ka lungthin a ka tei tuk mi hi. Mei hi atu kum chungah ve ah July ni 30 zan ah khan ka lungthin ah a thar tein ka sermon bal theng lo mi a si. Zei nih dah kan nunnak a hnuh? July ni 30 zan ah ka lungthin Pathian nih mi hi Bible cacang mang in a cawlcanghter. Kan Khrihfabu zong ka chim lo, khoika hmanh ka chim lo. Tuzan hi ka lungthin a cawlcanghter thawk in nan Khrihfabu ah a thar ka hluaipi. Kan Khrihfabu khi Pathian dawtnak khual kan nei ngai le thla hnih chung hna thawngṭha bia chim loin ka um. A caan an thla hnih le cheu hna thawngṭha bia chim loin ka um. Ti bantuk a si tikah cun ka thawngṭha biachim kha ai hlat ngaingai. Khual vialte hnu ah hleh cia in sa thawng te le sa ukbawi khi ka pek ṭhan ve hna tikah cun thla thum voikhat thla nih voikhat hna ka si tikah me Pathian nih a ka chimhmi bia hi kan Khrihfabu zong ka dang rih hna lo. Tuzan hin chim kai tiam. Nga cu van bawmtu ding ah cun Johan an paruk. Johan ngan paruk a mi 66 in 69 kan dihlak in kan rel tuah lai. Bible he kin min ma cun Johan ngan paruk a mi 66 in 69. Pathian bia hi keimah lawng rel ding ah cun a pam tuk ka ti. Me cu kan lei ah caam salo kan lungthin ah caam salo ka duh taktak ko. Zeruangah tiah cun Jesuh nih a zultu hna kha bia rak hal hna i Peter nih ralṭha ngai le fanghlang ko in a rak lehmi a si tikah hin kanmah zong nih kan lehnak siseh ti ka duh taktak. Ka hnun nan ka zulh lai, kan i ken thlu theng lai lo caah khan mu. Cu ruangah cun a zultu tampi cu an i let ṭhan i an zul ti lo. Cu caan Jesuh nih zultu 12 kha a thawh hna i, Nannih nih tah nan kal ve lai maw? tiah a ti hna. Simon Peter nih a hun leh i, Bawipa, aho sin aho sinah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah hen pei na si cu. Atu cu nangmah hi Pathian sin a rami mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh cang, tiah a ti. Minung tampi zultu 72 nih an zamtak lio ah khan an kaltak lio ah Jesuh nih zultu 12 kha a hal hna, nan nih tah nan kal ve lai maw? A rak ti lo i Peter Bawipa, aho sinah khin me kan va kal ti lai? Nangmah nih pei zungzal nunnak cu na neih cu, tiah a rak timi ka lung ah ka ton taktak. A ṭha tuk. Peter lawng nih si loin kanmah zong nih tuzan ah mi hi bia hi kan lehnak siseh ti hi ka duh taktak ko. Kan rel rih lai. Hebrew ngan pali. Pathian bia si caah khan in sim hna hlah seh, minung bia hmanh dawh kan ngaih cu Pathian bia chinchin hi cu. Hebrew ngan pali hmei li kan thawk lai. Kha kan rel ko rih lai. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko u sih. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan kan ngei i amah cu Pathian Fapa Jesuh kha a si. Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Hebru ṭhiamṭhiam a ngan 11 a hme pasarih keimah lawng ka rel lai. Ṭha tein ngai seh. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kong ah Pathian ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le innchungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawleicung mi vialte cu an palh te kha a langhter i zumhnak thawng in a rami dinnak kha Pathian sinin a hmuh. Kai ṭhial lai. Pa 24 ah a hme ah. Cun Moses kha hung upat tikah Faro fanu i fapa si a duhter lo tu kha zumhnak a si. Sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin i sifah in kha aa thiam deuh. Messiah ruang i nihsawhnak cu Egypt ram chawhlawn vialte nak a sung deuh a rel i cucu zeidah si tiah hmailei hmuh laimi laksawng kha a rak i ruah chih caah a si. Cucaah cun tuzan ah kan dihlak tein Pathian thawngṭha i hrawm hna usih ti ka duhmi cu ka sinah ka hnuh hna lai timi te kha si. Ka sinah ka hnuh hna lai ti Jesuh Khrih nih vawlei hin van lei ah hlerh le cawi ka si tikah mi vialte kha ka sinah ka hnuh hna lai. Nangmah kha Jesuh nih hnuh an timh. Nangmah kha Jesuh nih hnuh an duh. Zei in dah hnuh a kan timh? Van lei ah hnuh a kan timh. Vawlei a thlak si lo vawlei in cunglei ah hnuh a kan timh mi ka si. A sia cun atu hi khua le dah kan um. A tla lei vawlei ai bet lei vawlei a tla lei ma kan si. Van lei a Jesuh nih a hnuh mi dah kan si timi kha ruah hrim hrim kan hau. Khrihfa si si sawhsawh vawlei a tlaihchan i vawlei he ai pat ai pehtlai tukmi vawlei a thumi vawlei a sengmi vawlei a a kat bak an kat mi si loin Jesuh nih cun van lei bak vawlei he then i van lei cawi a kan duh. Vailam tahnak bak ah ka thi lai i vawlei in cawi le hlerh ka si tikah mi nunnak hi ka hnuh hna lai. Na nun an hnuk ma? Nangmah te na check. Na nun an hnuk ma? Nan chungkhar nunnak a hnuk ma? Nan pa nunning na zoh ah hin Jesuh hnuhnak ai tel ma? Nan nu nunning na zoh tikah hin Jesuh nih ma a hnuh vawlei nih dah a hnuh? Na fale nunnak na zoh ah tah Jesuh nih man hnuh vawlei nih dah a hnuh? Kanmah innchungkhar tal cu survey van i tuah cio ding a si. Na lungthli te khan nan innchungkhar ka study van tuah tuah, survey van tuah tuah. Nan innchungkhar lang zeidah an hnuk to hna si? Nu cem nangmah cu ai Jesuh nih a ka hnuh bak ko, ka nun ke vawlei ka phum lo, van lei ah ai cawi ko na ti zongah na pasal tang Pa pawl nih cuti kan sian na nupi ta nu le pa bawipa le kan cawi ko kan tak ko kan kan fale ta vawlei nih ma hnuh hna Jesuh nih dah hnuh hna. Ah ka lungthin a ngah ka tong zan ah cun saupi ka hngilh kho lo. Zei nih dah zumtu a kan hnuh? Jesuh nih hin thil dang hnuh kan tim lo. chaw le va in hnuh kan dim lo. Minung tampi nih cun chaw le va Jesuh nan zumh ahcun chaw le va tiah an kamh hna le chaw le va duh i Jesuh kan fu sian sa va daih lo. Duhning an hmuh lo tikah cun hi me ma na inn kan sa pa nih kan bawipa nih zumh sian chaw an hmuh lai ti le khuin eme an a beh dong. Jesuh nih hin chaw le va nih kan lem lo. Kan sapa nih Jesuh na sum le na pianthar sian tang hran ong la te khoi kum thum pei ka sungh cang hi ka pianthar ko na tang hra on kan kam lo BA na ong la tin hnu kan tim lo nupi ṭha pasal ṭhan an nei la nan ka zumh ahcun tiin kamh kan kamhnak a kan hnuhnak ai tel lo. A kan hnuhnak cu vailam bak dawtnak bak tun ko hnuh kan tim ko cu amah dawtnak kan to hnuh kan tim ko cu mah cu dawtnak ke an hnuh cangmi hna belte cu nunnak kan pek hna lai i nun duh dimnak zong kan pek hna lai ti tu sile Bawi Khrih nun kan neih hnu i nun duh dimnak lam kan zul a si ahcun Pathian lam kan zul si ahcun nun duh dimnak cu kan hmaika ah hmai a chia chia laksawng ṭha kar hlan kan hmuh lai a ti bantukin Bawipa nih kan chiah piak mi cu her a ti ahcun kan lak ko lai kan hmuh ko lai kam chiahmi kan si chiah piak chiahmi kan si sihmanhsehlaw a kan hmuhnak ding le amah le kan kal khawhnak a ding ca kha thil kha hmasa a chia bal lo vailam dawtnak in si hnuk a kan tim vailam tan a kan si hnuk a kan tim dawtnak hi Solomon nih dawtnak a chimmi Solomon hla nih khi ka tui ngai le ṭha ka ti tuk la. A dang cu Solomon a ngan par fung riatnak a hme paruk in pasarih ka rel la. Na lung chungah ca bang in ka khenh ko ai law. Val dang pom ser loin keimah lawng ka pom ai ko. Dawtnak cu e thihnak tluk in ṭhawng ve. Hnahchuahnak nih thli bang hrang tuk ai. Dawtnak nih cun mei bang in hlio kaw mei ciknak in ṭhawng deuh ai. Dawtnak mei cu tidai tidai ril nih hmet kho rih lo, run tilian zong nih phum kho lai lo. Dawtnak can ah zeizong phunkip le rothil hmanh hei kam sehlaw a ke hna cu zei ah hen ka hei rel nak hnga. Cucaah cun Solomon nih mai hi Solomon hla kan timi kan rel min dawtnak cu a fak tuk a ṭhawng tuk le ma cu dawtnak cu mei zong mei a mit kho lo le ti zong a phum kho lo cu tluk cun dawtnak cu a fak a ti cu le cucaah cun dawtnak hi a mui kan mu kho lo cucaah cun mirang love song pakhat ka rak rel balmi te cu ṭhang ai timi cu we are in love like magnets Cucaah cun tan lai thir nung hei ti ko seh thir khi ti ti zong na thi ko nain tan lai kan ti cu thir dang kha pong kan si a hnuh bak ko cu thir le thir to ni hnuk cu kawl na cun tan lai an ti le thir nuk Thir nung ka to si cu Pathian tu asar hi thil khuaruahhar ngai si ka ti mi cu thingkung ramkung te hna khin vei tong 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 ah ral a tho mi na um le cu ca cun atu ai thla si ti cun kan tong i a kan duahmi khi tha hau kan ti caah tong a duh lo cu va tong hmanh a khan bak lo an duah colh ve ko la an doh colh ko la cu mah cu cu a dang cu va tong lawng an in doh theng le lo ani cun tong sia cun ral tho le a kan duah la fa khawh ning cu khuaruahhar mak tak tak khi lo si cu pakhat a pahnihnak Pathian thil thil sermi cu ram ning zak timi khi a nung hoi cu an nung cio kon an tha cu do a hmang ram ning zak cu van tong ah thlak te au ui ning za pan ve ko tong ra la tho lo kan tong cang ka khan amit ai khui le he te ra kun ram ningzak ti an ningzah ma si la la ram upat thiam ti le si hnga. A kun dai ko. Cu chan Pathian thilser ning he thinghnah man hi mi duh hmang, mi do hmang an um, mi upat le ningzah le uai nai la mi nan um le cu bantuk cun ka hmuh khawhmi thil um nain dawtnak kan timi cu a ṭhawng tuk nain a hmuh khawh si lo cu. Cu cah cun thir bantuk hi thir nung bantukin magnet i tan lei bantukin dawtnak he hlan phuahmi we are in love like a magnet a ti. Cu cah cun thir nung bantukin kan i duhnak cu tan lei bantukin kan i duh, tan lei bantuk kan si ti lap zong phuahmi ta a va fu car car ve. Hmuh khawh ṭung lo a chunglei dawtnak tan lei khi mi hmuh ṭung lo, nu le pa zong na hmuh piak lo, le na zong hmuh piak lo, chong le ka zong na hmuh piak lo, innpa zong na hmuh piak lo, hohmanh hmuh piak lo, cathiam zong na hmuh piak lo, mihrut zong na hmuh piak lo ca ma cu a chung khin ko hmuh lo mi khin dawtnak ca ai tlai tan lai bantukin an i lai i ko cu. Cu cah cun pa zong a suai, a hnuh, nu zong a hnuh le tan lai bantukin duhnak dawtnak a si cu. Cu cah cun ma cu ahcun I feel drawn to you, the greatest force unseen. Hmuh khawh lomi force kha a si cu, kan hmu kho ṭung lo le a ṭhawng tukmi si cu. Cu cah cun a power holds between. Cu caan kan karlak ah khan ma cu ṭhawnnak nih cun a kan tlaih a ti cu. Cu cah cun a thiam ka ti kho tuk. Am taktak si mi hla phuahtu pa cu a thiam tuk. Hmuh khawh ṭung lomi kha si cu unseen force a si caah hmuh khawh lomi mah cu unseen force, hmuh khawh lomi power, hmuh khawh lomi power ṭhawnnak a neimi dawtnak cun dakaw kan Pathian ve ah hin a neih tlat le Pathian kan i mis ko hna. Na bawi ṭhutdan le sui luchin khan a kal tak, vawlei cung mi vialte caan ra kan ti le dawtnak nang le keimah kan dawtnak bak nih khan daw a bawi ṭhutdan le sui luchin kha a kal tak le vawlei ah an hnawh bak ko cu. Kan nih cu khuabawi hmanh in kan i thla duh lo caah zatkot uk ṭha i tlak hmanh a fak ngai in kan theih caah na bawi ṭhutdan na sui na chin na kalnak vawlei cung mi vialte chan ra nangmah le keimah a kan dawt ruang bakat ko van sui ṭhutdan le sui le chin ca kaltak in vawlei hin dawtnak na a hnuh bak ko cu. Jesuh hnuk te hi dawt dawtnak te ko si cu. Dawtnak te ko hnuk cu. Dawtnak a ṭhawn ning cu kanmah misual hlawm awk tlak lo fihnung tei fiak a si ko mi a kan dawt tuk ruang i van kal tak vawlei hong ṭum khawh mi dawtnak le pe hnu cu dawtnak nih pe a ṭhutdan a ṭumter cu, dawtnak nih pe bawi luchin a chiahter cu, van a vawlei hong ṭum cu. Unseen power, unseen powers bak si ko cu hmuh khawh um a ṭhawn khawh ning maka maka ka minung kan timi zong tuak ca hi Solomon hla hi a ṭialmi Solomon hla a ṭha taktak cu pakhat ahcun Solomon nih hin Sulam ngaknu te a duh ruangah amah ton a duh tuk ruangah Solomon ah siangpahrang ṭhutdan le a thuam thil a phoih zap le tukhal thuam in ai thuam i ṭhiangṭhunh he te Solomon ngaknu a va kawl. Solomon zong ṭhutdan a ṭumter tuk ah Solomon ngaknu a duh a ruang. A ṭhawng tuk. Magnet tan ai thir an um i bantuk bantuk siangpahrang pakhat si ko mi misur dum a veng mi Solomon ngaknu te kawl la siangpahrang ṭhutdan kaltak la thuam kaltak in ai thawh duh cu. Pahnih, A pathumnak Moses Minta Prince Pharaoh theih bak in amah Pharaoh kai ding siangpahrang ding. Sihmanhsehlaw Bible ca kan rel mi zeidah a si? Ami Israel mi hna zan ruah le Messiah ruang i sifah retheih ing ding in a siangpahrang sinak le a bawi ṭhutdan a si dingmi prince a sinak cu a kaltak i Messiah ruang i ami Israel mi hna sifah in ka ai thim. A miphun dawtnak nih tla tin a hnuh. Kan chim ahcun tam tuk. Kan Pathian tla lak in a hnuktu, Solomon ṭhutdan siangpahrang ṭhutdan in hnuktu, Moses in min ta siangpahrang cang hnga ding min tla lak in a hnuktu dawtnak pe si tiah. Cucaah cun dawtnak hi a fak tak tak ti fiang tein kan hmuh le tuchun ah hin zeidah kan hnuk liangluang? Jesuh dawtnak nih hin a kan hnuk maw? Zei thil nih dah kan nun a hnuk? Kan nun a hnuktu thil hi kan caah zeital pesat maw a rak neimi an si el maw? A hmun hnga dingmi thil te an si. Tuchun ahcun vawlei hi cu pumpak zong ah kan hnuktu thil ai dang, chungkhar zong ah kan hnuktu thil ai dang, miphun zong ah kan hnuktu thil ai dang, Khrihfabu zong ah kan hnuktu thil ai dang. Tahchunhnak atu Russia hna cu Russian Empire pi a hlah ning Russia rampi ram hlei ngai kuai cangmi kha van tun din ṭhan a duh tak le power nih an hnuh ciammam le mah cawng thai te thai kho mi Ukraine ram na thuat cang a kong zong kan ceih huam ti lo. A hnuktu cu power a si. Mah cu pin ah cun Tuluk khi cu sipuayi in an hnuhmi a si le sipuayi kong lawng te a ruat le ram te na kan bawmh hna lei sek kan tuah piak hna ṭhan an kan tuah piak hna kum hra chung in ka cham lo ahcun ave a hmun hma ke man kan ei colh lai ram kip a bawmh hna le a kan dawt ruan te le kum hra an cham kho lo vawlei cung kip ka kip ah hmunhma nei vawlei pi hi uk a duh le Kawlram zong ma cu sal ah cun kan tang ve cu Kawlram chung ah khin thil tampi a phum le ma cu cham khawh lo ti i lak beh a duh cu. Cucaah cun Tuluk a hnuktu cu sipuayi, Russia a hnuktu cu power. O cu bantuk cun a kan hnuktu hi ai dang cio le America ram te hna hin hi Tuluk nih hin zeitluk dah tai a timh le sipuayi le vawlei tai a timh. Atu ahcun kan boundary ramri hi a soi cun an soisel thangchiat le mah cu caah cun kan boundary zong hi a fek lo an ti le mah cu cu kan si tam ah ka si lo le ka thei lo. Sihmanhsehlaw thinphang a simi cu zeithla si tin illegal mipi pawl luhnak kha kham an der thawm ca an lut le Mexico ram in an lut le mi hi a lut mi lak ah hin Tuluk ralkap sipai tam tuk an luh chih an ti caah mi cheukhat an tlaih hna, mi cheu an tlaih lo mi hna cu an i dup ko la. Technology America fimnak thiamnak fir ding in nu zong tho hlan zi a chia na pa zong tho hlan zi chaw hna chia na pi na atu illegal in ralkap a lut mi hi mi cheukhat an tlaih hna, an tlaih khawh lo an tam te si cha. Cu bantuk na ca sipuai le ram i tai duhnak na an hmuh mi hna la an tuah mi he ai dang cia cu nai ngai si kong kha cu ma kha ko se ka ti duh mi cu kha bantuk khan se le cu chan ba pin thak ko ba te tiang ti kha rampi zong nih buaipi ai dang, ram te zong nih buaipi ai dang, kan buaipi ai dang cia lam te hin tong ta buai bak in kan buai dih ko le ma khi vialte chia ko, mi innchungkhar kong chia ko, mi ram kong zong chia ko, Sipuai i kong chia kong ma ke kan buaipi phak lo va thei deuh ma kan ca rang thlarau ram ah nun cawm tu an si lo thabat ter tu lungre thei ter tu long te an si le cu can thlarau a bawm chan tu an si lo le thazaang tumnak le dernak lehlam an si le tampi kan theih lo zong he tha pah ve ko kan theih cun nawhnak lam kan pek le mui cun private nun ah kal si Solomon te hna Pathian nih ei dawt le cu Pathian David Pathian nih siangpahrang bak ah a ti le chet ti thuk mi Solomon cu man ah cun Solomon zeidah kan pek lai ti thiang Pathian nih duh thiam ter cang amah khawh ning cu Pathian hei dawt khawh ning cu David sinah na tefa minung pakhat a chan ka thawhter lai i a timi kha daw Solomon ca chan van thawhter za ma cu zeidah na duh ti la hi na miphun Israel i hruai thiamnak leadership fimnak khong ka pe dit lan Pathian ai lawm tuk le rumnak le chan sa kan chap Thil ṭha deuh min a private ku cu sia in zeihmanh na ka hal lo. Kan mi Israel mi hong song mo ping ya hong ka pe ne ka ka ton ti le rumnak te hna a ve a van chap chin chap cho ma chat tluk ka na tu ah hong siangpahrang taktak lo. Cu tluk in a dawtu Pathian lei na nun a hnuk bak lo. Rumnak nih a hnawh le vawlei cung chawleh chawhrawlnak sui le ngun kawl ngat ngat. Ramkip siangpahrang fanu a ṭhitnak le cucaah cun kung tuai i caah masi puai i caah matana tuah ciammam hna le a rum ning rum ning rum ning ka ruah tak in vawlei sung siangpahrang vialte kha rum cem ma cu hnu ahcun fimnak nih a hnuh cem lai fimnak a cawng a cawng le cu tikah cun hla tor a phuah ma cun ka bia tor a phuah ma cun tuan bia ti bantuk phungthluk bia ti bantuk tor a tuah fimnak a hnuh le kal cak tak tak sihmanhsehlaw rumnak a tuah le a donghnak ah cun phungchimtu ah a pok palo a ti a ca lei fimnak kan tuah le hei pok palo a ti mah cu cun thil dang vialte a sui le ngun chawlok an neih hnu pok palo a ti inn a sak cia a in ṭhang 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 ṭha ko le a sak le rumnak ngeih in le lo ne hnu le tuah ciam le a donghnak a pok palo a ti a sui tu la a nuk tu la a poi ciam cu nu na an hnu khawh ning a mak le mak tak tak nupi pakhat a ṭhit pahnihnak a ṭhit pathumnak a ṭhit palinak a ṭhit ayo mak tak tak a ṭhit lengmang nu an nu peng le an un kan nu nih Pathian nih nung ti lo thil dang vialte nu pi ne nun an nuk an nuk le nupi thong khat bak an ei cho an nun le nu nun ai pe tlat ko cu nu ai abe ai then kho lo cu khuaruahhar le mangbang za timi cu Solomon hi si ka ti vawlei cung a tuanbi sungah ho nih nupi thong khat an imi kan thei bal hna lo an nun ko tong tlau bak na tlau ko cu Pathian nih hnuk lo in ma cu nu bak nih hnuk khuaruahhar kan chim ahcun sau tuk lai Solomon Pathian dawtmi fapa a nun a hnuktu liangluang hi mak ko ding nang zei nih dah an hnuh Samson Pathian nih ṭhawnnak a pekmi a miphun cu zu le sa le sex thotho nih a hnuh a nunnak tiang a dih phah Pathian nih a hnuk kho lo vawlei nih a hnuk Komar nu pa pahnih ka chim cang nu pakhat te lawng ka chim Komar cu hlawhhlang nu mah pumsa zuar pawi cawm mi sipuai ṭha ngai mi Pathian a prophet Hosea kha Komar khi va ṭhi a ti cu a khuaruah Pathian tawn a mak tuk va ṭhi ti cu a tawinak in siseh a va ṭhit le a ṭhit i a sin a ṭha tein Pathian mit hung prophet he bak an um ti hnu ah khan dakaw an un kha phose le Pathian lei kap i hnuhter lo in ai zuar a ṭhing a rian ṭhing nih khan a hnuh ko cu. Cucaah cun i zuarnak le phaisa hmuhnak na a hnuh le fa pahnih thum neih hnu dakaw an inn ah chuak le a vai zuar ṭhan ko cu. A care cu. Pathian nih le dawt Hose nih le dawt. Pathian nih hnuhter le lam a lam ṭhing ah kir nguahmang. Maw Gomer ziah hme Pathian an dawt Hose a prophet an ṭhitter hnu tiang cun na lam ṭhing ah cun kal. Ngaihchia ngai. Tuzan ah nangmah le keimah Lai mei zuamtu tampi Khrihfa kan si hnu, khamh kan fian hnu, kan pian thar hnu ah hin lam ṭhing ah zeizat dah kir, hmun ṭhing ah zeizat dah kir. Pathian kan thei kan ti tete kan khan, Pathian dawtnak kan hngal kan ti hnu ah ni kin zeizat dah chaw le va kan hnuh ṭhan i biakinn zong phan kho ti lo sui le ngun nih zeidah kan hnuh ṭhan chaw le va nih zeidah kan hnuh ṭhan zu le sa nih zeidah kan hnuh ṭhan ai mah ka ri tuk an ti ai kan phak kai Pathian theih thlathlak he rawl thlacam ai thawh peng dakaw pum zong rak fel ngai dakaw am am te cun um ko do khomar nun komar nun si ko ta komar nun si ko ta Pathian nih a za di a lak le au nuah komar a kir ṭhan zeitin dah Laimi tampi na hin nih Pathian a kan dawt a kan khamh zumtu kan si kan piangthar America ram ṭha kan hruai i thluachuah phun zakip a kan pek hnu ah a kan dawtu le thluachuah kan petu Pathian hnu le chit in ni ni hin amah nih hnuk ti le vian lei cung thilri nih kan hnuk ni kan dam chin lengmang kan farut kan fapa vawlei cung si ṭhalo tein a le kuak cikrek tein a le zu le sa tein nih ni ni an nu hna koi le kom nih an nu hna mi ṭhalo nei an nu hna biakinn an thei ti lo Pathian zei an rel ti lo ni ni kan khoi ka kan fa an phak minung tampi nu le pa zong khi ka hmun ah anu mi tampi chia ngai Pathian nih keimah ka hnuh hna lai timi cu ping palo a pe hnuk in kan um ko cu zu le sa te hna Gambling, casino te hna. Laimi tampi gambling nih a suai hna cu lawng ka san tuah cu thi thi tein an thu le Tidim siang ka rak kai hawipa hawipa Singapore ah kal le kan san me thi a thu pek a pau kho pat a thu pek kho kum thum chung a der tuk cang a ruh lawng bak a dong le na thong an the le thi le an va lak cu. Mah cu ṭhi nih cun a hnuh a kir kho ti lo cu. Paoh khawh fawn ṭung lo kum thum chung rawl zong ei kho lo, ti zong ding ṭha ṭhi kho lo, rian dang zong tlai kho lo, ka paoh te ko lai, te ko lai in thla a liam kum a liam kum thum tiang thi beh ai tim ko cang cu dah. Ni ni can ah Laimi tampi nu te hna hi kan san nak an va tuah le a suai mi hna an um cang patung te hna suai hna cang nutung te hna suai hna cang kan fale hna suai hna cang upa papi a suai hna cang an pop khol hlei tung lo le Jesuh rat tiang hmanh a pop lo ding khi dakaw an kal hnawh lengmang ko cu a suai hna cu a hnuh hna cu makhan khan a hnuh hna cu Zu a hnuhmi hna cu zu lei bak zu lo na um kho lo. Thaizing an tho le zu tho tho. Guak na hnuhmi na cigarette tho tho. Kem na suaimi na kem tho tho. tho, nungak nih suaimi nih nungak tho tho, tlangval suaimi nih tlangval ṭhiam ṭhiam, a kan hnuk tuai dang cio. Tuzan i kin nang zei na dan hnu? Nan family zei dan hnu? Na chungkhar survey tuah tuah. Nangmah nih him zong na fale him mang. Tuzan na rami te kan him mang. Jesuh hnuk lo in thil dang an hnuk ma. Na nun hi zeidah hnuk tun nei. Kan hngalh lo ka ren dakaw hnuk tu nih hin a kan hnuh thluahmah ko cu. Kan hngalh lo kar ah hin. Ve Noah le Moses kan relmi kha tlawmte chim ka duh. Noah cu Pathian bia nih a hnuh le kan rel cang. Hmuh khawh lomi khi dawh an hmuh cu. Pathian bak nih a hnuh ko hna. Pathian bia bak kha za za an tum le Pathian bia cu a tling lai an ti le Pathian bak kha an hruh chih le an nun kha Pathian bak nih a hnuh hna le Kali mipi an khuami vialte an rammi vialte nih hei tak ni te rian an ṭuan bang an ṭuan sipuazi an tuah kel an tuah nungak tlangval na cu dinnak seinak an tuah kel an tuah sihmanhsehlaw na fale chungkhar cu ni khat chuak ko long ni chuak ko long khat chuak ko long kum khat chuak ko long ai ak kum hra long zong si loin a kan lengmang kum sa le kum 20 tiang an tok bon lung cu an tok long cu an tok ko cu hruh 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 na va a hrut ko ma zei a molh ko ma zei minung mit hmuhnak a hrut man ser Pathian ah sia hru Pathian bia sai hruh pi vawlei cung thil ai hruh pi lo vawlei cung bia ai hruh pi lo Pathian bia sia hruh Pathian kha si ai hruh pi mi si cu ca cun atu kan fale se sala kum thum kan um hlan in biakinn a tlau tak mi Annih cu kum za le kum 20 le tuka fapa le pathum zong tla ṭhipṭhep ten an nupi le he kanmah chan siselaw kan nupi le nih an pasal le nih pa bia ngaih hmanh ah na pa hi a rak hrut ko hme hi a fale zong a lungfim mi pakhat man lo pa ang timi khan man ma pen pa nan lo ko hi ti zeitluk chop le kiu cheu timi bak te nan man si ko khin pa an lo hru lo hru ni faden long kan tok pi a fal tal ne lungfim an chem lo ke hi bantuk an chung khat um chak huam ti lo kan nupi le kan te na se la a se tak ti kan ti la a zan li la kan pa kan fu ngar ka pa long kan tok peng kan hrut ko ru ka ti kan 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 nupi zong a cel bak cel ti lo tu hi ka kal lai ti cu ca cun mah hi a ṭhennak cha cun ka kal ve ko la kan tukpi ti la lo kan ti men la fapa lawng nih tukpi an ti man kan nupi le an be dong hi tampi an um lai da ko a seman sila Pathian ai hruh chih mi cu pumpak lung si lo chungkhar bak in an hruh chih mi cu amak le mak lol lo ka se a pa nih ai hruh chih a nu nih ai hruh chih fapa pathum nih hruh chih an nupi le nih hruh chih zapi tein Pathian hruh chih Pathian bak nih a suai ko nan nih chung zei nih dah suai na zei nih dah hnuh hna zei nih kan chungkhar kan hnuh cio a kan hnuk tu tuak hna sih zoh hna sih a kan hnuk tu zei dah si cun Moses kong kan hmuh fawn Moses cu hmuh khawh lomi Pathian ka hmu sal cu bang a ti ko cu Bible ca bak nih to hmuh khawh lomi Pathian kha hmu sal cu bang a ti cu Moses cu cu ca a hmuh taktak me cu cu ca cun to ko a ṭhut dan kha Pharaoh siangpahrang ṭhut dan ṭhutnak a tum tak bak ko cu Messiah ruangah mi Israel mi hna ke sifah rethei in ai thim ti a nun an hnuk tu kha Pathian tu ka si cu a nun an hnuk tu kha Pathian lei bak tu si Pathian bia bak kha ko a nun an hnuk tu si cu cu ca cun Moses te hna Noah te hna ka ruat ngai atu Israel ram a buai mi ah hin Ramkip Israel mino pawl hi an ram an zuang. Le sei a tom tom in tong. Kan ram, kan miphun, kan ram, kan chat ngai. Hamas pawl a ci kan hmeih hna lai. An ti mah cu an nun a hnuktu cu ram le miphun i an nun kha a hnuk thluahmah ko hna cu. Cu bantuk cun kan nih kan Laifa zong Laimi kan fale kong ka ruah ka ngaihchiat ngai. Nin ni tiang ahcun kan ram cu a mui rih. A ceu rih ṭung lo. Pasal ṭha ṭha an fale America phak Australia Canada phak ding um ve na lo tu zan kan mah bantuk kan Pathian thangṭhat hnga ding kan ram caan te kan miphun caan te meithal an i ken ram tang an vak zeizat dah an lut lo le kut lo le ke lo in an chiah cang hna dah mit lo in an chiah hna dah piang sual in pum tling lo in an chiah hna le dah ne ne caan kan miphun le kan ram za a liam cang kan miphun le kan ram nih an hnuh hna cu hnuktu kan hnuh ne um so Cucaah cun miphun nih hnu in um ram nih hnu in um le mak ram le miphun ca an ti bu khan Pathian lei zong kha hnuh khawh a biapi bik an chung ram nun kan thei kho lo. Ka chim duhmi cu hnuktu pakhat khat nih hin fak pi in minung he kan hnuh khawh cu. A si ahcun te ram le miphun nan hnuhmi karlak le sui lungun chaw le va vawlei cung manh nak a hnuhmi tampi um i liang luang ah hin nang le kei zei nih dah kan hnuh? Jesuh vailam Jesuh nih vawlei hler ka si tikah mi tampi ka sinah ka hnuh hna. Jesuh nih hin a fale dawtnak in na bawi ṭhutdan na sui chin na kal ta dawtnak ruang van umnak in kan a kan dawtnak nih tak ah tla la kan hnu siangpahrang ṭhutdan in sal sinak ai lak sifar te vialte vawleicung rak um lio ah khan Jesuh hi Pathian fapa a si caah zeizong vialte a tei khawh ti ruah an ruat hlah. Vancungmi bantuk sual kop lo, sual duhnak lungthin hrim a nei lo ti ruah an ruat hlah. Hebrew ngan pali kan relmi kan zei tu si. Jesuh zong kan tlangbawi ngan bik. Kanmah bantukin tukforhnak phun zakip a tuar ve. Jesuh hi taksa in minung Pathian sinak le minung sinak a kep. Amah cu mihring le Pathian an i lal le chan tamtu nih a fawm. Cucaah cun Thomas zong nih, Oh my Lord and my God, ka Bawipa le ka Pathian a ti. Cucaah cun minung zong a si, Pathian zong a si. A Pathian sinak lei kam mithi a thawh, a minung sinak lei kam a ṭap. A minung sinak leikap cun tiva cungah tilet nih hnahnawhnak a pek khawh. A tho le tilet a sik, thli a sik khawh. Minung sinak le Pathian sinak amah a minung sinak cu kanmah bantuk tisa keng hi tisa mi si pa a si fawn. Nungak zong a hmuh ko hna. Pa sinak cu a thih dong lo. Nungak zong cu a hmuh ko hna. Tukforhnak phun zakip ing ne ti ta. Pa sinak in nu a hmuh hna tik zong ah tukforhnak si. Phaisa hmuh tik zong ah tukforhnak in, ei le din a hmuh tik zong ah tukforhnak in, vawlei cung tukforhnak vialte a mit hmuh le hna theihnak sualnak le tukforhnak nih a kulh dih ko cu ta. Sihmanhsehlaw sual tu cu a sual lo a ti ko cu. Tukforhnak cu in ve cu. Satan zong ai thawh zah le tukforh ko ca. Na rawl ṭam ah lung chan chanter le ei ko ti tuah kho lo si tuah kho ve. A duh ahcun lung chang ah cang chang ah cang le ei khawh ko. Tukforhnak ei in sihmanhsehlaw sual tu sual lo ti ko. Jesuh Khrih hi tukforhnak in dih ve ko cu. Sihmanhsehlaw a pa duhzawng te tur ca cu tui beren hi mizaw lupa tu ni di bantuk in a pa duhnak tu kha rawl thaw bik a si. A pa duhzawng ti turin tlang ah lawn fo ṭhi. A pa duhnak tuah ding in tlang cung a kai tawn. A nun a tukforhnak phunphun ra ko man law a nun kha vawlei lei nih a hnuh ding tawn nain a pa lei ai hnuhter peng. Zan khuadei thla cam zawn, chun tlak thla cam zawn, a pa duhnak tuah kha a lungthin chungah rian ngan bik a chiah peng le cucaah cun vawlei cung thil nih ke le vorh hnu lam ai hnuk hmanh na seh tukforhnak tong ve hmanh seh law zung lei zoh peng ka pa minung sinak in thih zong a ṭih tuk ti kan theih ko cu ta ka pa a si khawh cun hi rai in ka luatter ko kei Pathian sining law aw ka tisa sinak a dawt cukmak mi a fap ai ti ko tuk ahcun ka pa a lungre tuk ah a thlan a chuak thi ti kan a thlan a luan tikah cun ka fa keimah zawn ka cel bak lo ve ka fa tu kum kum 30 le kum thum lawng na si thi cu na thi a hau ko sihmanhsehlaw na kum tal kan ṭhil piak la kum 50 na si tik ka ti sual ko hnga ka ti kum 60 na si tikah aw ka ti sual ko hnga ka ti a har tuk aw amah ca zong a har tuk aw Pathian ca zong a har tuk aw a si khua ka pa hi rai ka ṭhial piak ko ka ṭhial piak ko a pa nih a hnuh peng a pa duhnak tuah kha ai hnuhter peng a donghnak ah cun sihmanhsehlaw ka pa nangmah nawl si ko a har ko nangmah le keimah cu nangmah ka pa nangmah nawl si ko seh kan ti khawh lo mi nih hin dawkaw a kan hrawh ko cu kan pa duhnak nak chan cun kanmah duhnak tong mai kan setter peng cu kan pa duhnak nak chan cun kanmah duhnak to tuah kan duh peng le kan pah chih peng cu Bawipa mah hi na duh la lo ti ka theih ko nain Bawipa ka duh tuk le cu caan ka ngaithiam ko ai ti tuk Bawipa mi thil a ṭha na ti dek maw sihmanhsehlaw ka tuah khawh la mu ka theih hong ka ngaithiam ko kanmah duhnak kan hmaisetter peng le Pathian kha kan nun kan hnuhter lo le Pathian tu kha kanmah duhnak tuah ding hnawh kan timh peng le cucaah cun Pathian a zumtu si kanmah zumtu hna kong ah hin Pathian hi minung sasal ang rung le theih tuk nak ah thih hmanh thih phah Kala nih phun dang in chim, Mirang nih phun dang in chim, Laimi nih phun dang in chim. Ruahsur duh na, khuathat a duh na, a buai thlak tak nilin a duh na, khuasih a duh na. Kan duhmi dang liang luang kan halmi la rawl ul bakin kan hal cio fawn. A zei khi deuh dak ka leh na a te man an lungre thei tak tak. Kanmah nga sia bang sul Bawipa Pathian si ka huam ti lo. Nangmah tluk ka duh ve second court na khan ka chia sal kai phuak cang la. Tat court zong ka chia sal ai phuak la cang Bawipa a har tuk. Second court si zong ka duh lo. Kan ti lal kan phuak cang ding tiang khin kan duhnak nih khin a kan hnuh peng ko cu Jesuh zong vawlei thilri nih hin a duhnak cu a hnuh peng ve ko cu te sihmanhsehlaw zeiti a ka rat ka pa nih a ka fial zei tuah awk dah ka rat timi a mission kha zeitik hmanh a philh lo pa nih a fialmi kha zeitik hmanh a philh lo cucaah cun vawlei ta ka si lo ka ratnak hi van rami ka si vawlei fialmi ka si lo van lei fialmi ka si vawlei thlahmi ka si lo Pa Pathian a thlahmi ka si ti a theih cah khan dakaw vawlei um awk ṭhat lo lai van vawlei in cawi ka si te lai. Cucaah vailam tiang cawi a si vial hmanh ah khan mi vialte ka hnuh hna lai ti cu. Cu hnu ah cun atu cu cung a duk a cawi a si cang cu. Makhi khin vailam in cawi vailam hmang in van tiang khi cawi kan duh mi si. Makhi tiang dok kan hnuh a kan duh cu. Ma cu hnuh a kan duh lio ahcun kha khoi ka dah nan um? Vali na man pu van ni dan hnuh. Na chungkhar te dah hnuh hna, kan chungkhar te dah kan hnuh. Vawlei a si, kan tuah lai, kan ṭuan lai, kan ei lai, kan din lai. Sihmanhsehlaw kan lungthin chung hin a ngan cemmi si dah si. Chawva a ngan deuh Jesuh, kan rian a ngan deuh Jesuh, zum a ngan deuh Jesuh, gambling a ngan deuh Jesuh, phaisa a ngan deuh Jesuh, sex a ngan deuh Jesuh. Kan nunnak zeidah ngan cemmi si. Kan pum pawcawmnak cu cawm ding te ṭuan ding te Bawipa nih kan duh ko cu. Sihmanhsehlaw na Pathian duhnak kha nan duhnak ngan bik siseh ti tu si. Kan duhmi tam liang luang hmanhsehlaw Pathian duhnak kan duhnak ngan bik a chiah duh tu kan Pathian si. Kan lungthin ah hin a ngan cemmi zeidah si? Ve mu keimah na hi kan no lio ah cun suaitu kan hei liang luang cu kuak nih a rak ka suai lio ka suai ve a ka hnuh ve tak tak cakuak hnuh nih a rak har ve ning cu nikhat ah fung 30 dawk ka zuk cu tuak man car car keimah nih ka zuk le pakhat ka lak le a mi in pakhat ka dawp le ka hlonh le ka zuk lengmang zuk lengmang 30 tiang a ka zuk TB i thi dai ding ka si ang Pathian a ṭha tuk hei ka nunter ko cu pakhat a pahnihnak zu nih a ka hnawh ciam ah ai zu ka rak duh khawh ve ning te kha a ka hnuh khawh ning cu biakinn a ka hnuh mi nak zu a ka hnuh mi ka dawh a tha ṭhawng deuh tlak cu ca cun biakinn a kal ding ti zong khan buci vui den zu in a kal ta lo ahcun kai lungsak kho hrimhrim lo le brandy chan bantuk brandy den din ram den din hoi ni ti he kan cawn ti ta cawh lo nan ka rak din ka rak ei a ka thin ong kang viar thi dai ding ka san an Pathian a rian tuan a rak ka tuah ca khan ma khan kha ei ka ven ko Pathian that ning te hi ma cha kuak ni la kan no ma cha zu ni la kan no ai ban ka se no to ka tam to cho pa chung thil re an no tang sarik ka chon lio nungak ne ka hnuk hnuk tu fak cem bak se kan chim hna la a chit chi re ti mi kha a chit ka chi tak ko ru te tang sarik ka chon lio mi zo no zami an ti la tang nga chong cha ai do tok la atu ka mitthlam ai dawh ko rih a tar ngai cang lai na ka mitthlam ai dawh ko rih ka lungthli ten ko uar la ka hnuh tlat ko ka ka nunnak vialte a hnuh dih ko cu cu ching hi ka bantuk duh ca duh ah cun a mak lo lo okay mah cu cu kai hngilh lawng pa ka dok ka philh cu Kai hngilh lo poah ahcun ka nunnak cu zami bak si ko. Zami in a khat ko. Ka nun hi zami bak in a khat ko cu. A ka ti kho tuk. Rawl ke i zong ah hin ka kheng, ka me kheng, ka hang kheng, ka rawl kheng in zami hmanthlak an ben vir. Ka hang zong zami an i lio lul ko. Me ka van suah zong zami ka suah chih. Rawl ke zong zami. Rawl ei tal ahcun ṭian hna seh a ṭian kho ba ka nun nih a hnuh hnuh a chiah bakin a chiah khu cu cu te nge cu thingkung ramkung ka zoh in zami an cuang lul thingkung ramkung a sinah hmanthlak an ben vir khu cu a cu ce nge khat tluk chia le hnuk ka ka tong bal rih lo ta atu ka darling man ka man tok in a ka chia in a ka hnuk le chit u ti me a rak pin tak tak khe so rua chit u pin bi am si. Keimah a chit ci ruang tla si ti ka thei lo. Mah cu bak ka hmuh amak tuk. Ca ka cian tang cheu in tang ruk tiang hi pakhatnak pek ka si ca ka thiam ngai cu Pathian thawng. Tang sarih i bak cu ka sala ah Patho i ka zoh zong ah zami, Tamain ka zoh zong ah zami, Myanmar sa ka zoh zong ah zami, Bata sung ka kau zong ah ama hmanthlak lo thiam khawh bak sa lungthin pe a kha a kha cu a ca che ne cu ka khuaruah bak a khar ko tu tiang ka philh ko lo a thi nga minung nga A nun ah cun rak thei ve sala ṭha. Ka rak i molhpi, ka rak i hruhpi taktak ko cu. Cu bantuk tiang tiang nan tem ve dek maw? Ka nun ka dawt Jesuh nih hnuk lun. Ma cun cun a ka hnuh cu. Tang nga ka rak cawn lio ahcun Pu Hrang Nawl nih a ṭial mi ka zahpi lo timi cauk kha ka rel le ka ṭap cu biatak tein ka ṭap cu ka piangthar tinak cu si lo ma kha. Jesuh ka zaangfah cah ma ka va ṭah maw? Zeiruang te ti ka thei lo. Biatak tein ka rak ṭap dang ka cawn lio ai hin. Tang sarih khong si ahcun ma cu ka zahpi lo zong na ka suai ti lo. Jesuh lawng a ka suai ti lo. Zami bak na ka suai a ka hnawh tlat. A mak kho tuk. Zeitluk tla ka hnawh tiah cun ka chim tawn le ka ruah lo pi in kan duh ti le ka thiam ngam bak lo ka ral le chia ma cu ca lang duh bak kha va si ko lo ma ca ka duh ve tal le ti lo cu tluk hei tuar va si ca ma cu ca ka duh duh lo ti zong hngalh lo pi cun zan khat cu sianginn ah ca kan chiahter le mah cu ca kan chiah lio ah cun hmun khat pi ah tang ngan tang sarih tiang kan chiahter cu khi a kil ah khin ṭhu le ka le kil ah ke ka ṭhu le ca ka chiah le Myanmar na ngan di lut la lut le don na in phit le di ka ka rel khon khi ka le theu kam it kha kal ko ka rel ka zau ka rel ka zau Cun to van rel a tlau ko ka hmu ti lo. Ah, a lawi ma si hnga. Te le ka ca khan ka lungthin um ve ti lo. Lawi te zok zok hna si le lo ka lawi lo. Kai ruat lo tuk bak an cakuat kha ka ihkhun cung a rak um ko cu. Amak kho ve tak ka philh kho lo kha zan kha. Ka van lawi deuh cakuat cu ka hmuh le bawm lo cun Bawt a rak ummi cu ho kan khuami kan khuami a tlung in um maw tlung la ya cakuat ke khun cung ah hot le chian ne kan thei lo atu nai kan zami a rak lut ka ko siksem bak chuak ku ka mu hlat bang ka van zoh la ah amak kho tu ka van kau le ka rak duh ning la ka hnu ning cha mak tok le atu tiang ka thei ko ri Tang sarih ka cawn lio ta cu kum zat thla si tu khi kum 60 kum 60 le kum nga hrawng liam cang rua ka ti. Ma cu cu ko. A catial mi te cu khuavel ah hin kei zong hlim na reng ka nei lo. Ka taksa le ka nun ei rih lio te ta chauh mai ni. Mah se Jesuh Khrih bang an hlim na ka nei mun ka ser ta. Uhre ton lai hin ka taksa le ka rilru hi hliam le lawm om tak in om mah sal ka rilru cu lang ui kum 60 rang liam cang mi ka bai hat ko ri cu man me zo hol me sari cu tluk bakin a rak ka hnu cu nungak hnu hmanh a rak fak kho amak tak tak ka si ca Kan bai co lem ṭung lo caah ngakchia kan si caah tang sarih ke ani tang nga pa si caah kan i co lo le khoika kan um man kan i theih piak veve ti lo caah khi pastor ka ṭuan hnu tahan a voi khat kan i hmuh le a upa ngai cang ko pa a ka zoh le ka hmuh tawh sai a vang ve ka hmuh cang mi na lo a ka ti cu kan hngalh ko ka ti duh lo lo oh kei pawh ka hmuh sai ang khop mai keimah zong ka hmuh cia mi na lo ka ti la ka kal tak ka philh hoi lo cu cu te zong cu oh cu te ko minung le minung kan i hnuh manh hi a fak tuk cu a kan hnuh tu lo, dawtnak ca thawng le run te lian lo na khuh kho lo, mei ci zong na hliau kho lo, a ti bantuk khan a rak fak tuk cu. Minung le minung dawtnak hi minung le minung man cu kan hmuh khawh ahcun kan ca rangah thimi cu zami maw si, kan ca rangah thimi kan nupi le kan pasal an si ṭung lo. Dawtnak le va nih nan hnuh i vawlei ah nunnak a kan petu cu Jesuh a si. Kan ca rang vailamtahnak a thi dawtnak ruangah vawlei in cawi ka si. Vailam ka thih tikah mikip ka suk ka hnuh hna lai, mikip keimah nih ka hnuh hna lai ti cu ta. Zultu te nai cu an hmuh taktak ko. Jesuh nih hin zultu 12 lawng a rak thim hna lo. A thim hnu hna khan um le zultu 72 a thim hna. A auh hna le na yo ṭuai na yo ṭuai in pahnih pahnih in a khuahter hna a thawngṭha chim ah a rak thlah hna ti kha. Thawngṭha chimnak zong ah cun Pathian nih telpi hna le khuachia khuapang zong an rak ṭhawl tikah an rak tlung le nil um tuk lai. Bawipa, khuachia khuapang tu nih ai kan thawngṭha an kan bia an ngaih le den a report an rak pek kha. Rianṭuantu 72 voikhat cu an ruah lo pian Jesuh nih bia chim. A hung manh ka sa a ei i ka thisen a ding lomi cu a ka zultu si awk ai tlak lo van ti tikah zultu 70 kan zul kan ti le hi atu hi belo pe kan si ko hi, zeitan thla si a sa pei eter kan tim hi, a thi pei dinter kan tim ko hi. Kei cu kan kan sapa thi din bak cu kei cu ka celh bak la lo, a sa ei zong ka duh lo. Ma cu cu ai ang minung sa ei pe rak si ko rua hi, kanmah thiang pe ei ter kan tim hi, kei cu ka ṭih bak ko. Kei bantuk zul ca cawnpiaknak har tuk an ti la, an i zuk, an i zuk, an i zuk le 72 khan tlau ku cu. Pathian a auh ciami Bawi Khrih nun kan i timi Khrihfa zumh awk tlak kan hung ciam i hna zong hi pakhat khat ruangah hnulei ah tolh khawh ber si, tlau khawh ber si hi Jesuh hi kaltak i an rak hman ko hi. Mah cu tikah cun Jesuh nih ai thawh i Peter le hawi le zultu 12 kha nan nih teh nan ka kaltak ve lam ka ngaihchia ngai. Minung 72 an kaltak dih cang cu. Zultu 12 kal ve hna cu nan nih teh nan kal kaltak ve la maw? Peter ṭheo cu a lung a zaang ve. Bawipa, Bawipa, ho sin ah khin na va kal hna seh na ti? Ho sin ah na kan kal ti lai? Nangmah pi zungzal nunnak um cu. Nangmah pi zungzal nunnak um cu. Ho sin ah kan kal ti lai lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ca cun Peter na chim bantuk hin nangmah le keimah zong nih hin nangmah pe zungzal nunnak um cu ho sin ah dah kan kal khawh ti lai a ti kho mi Jesuh sin in ai ṭhen lo mi, Jesuh ca thi a ngamh mi, Jesuh nih kan nun ah hnung mi kan si khawhnak kan in ca Bawipa na thluachuah pe ko seh. Kan nun nih Jesuh nih Peter le hawile cu Jesuh nun bak nih khua hnuh hna le ho sin ah dah kan kal ti lai, nangmah sin lo kal hawi kan nei, kalnak ding kan nei lo an ti bantuk te. Zultu pawl hi an dihlak in zarthi an ti. Jesuh nun nih a nuh hna le an kawl hna zongah an i let ti lo. An tlaih hna zong an i let ti lo. Vailam ah tah ding an ti zong an i let ti lo. Sit in kio ding an ti zong an i let ti lo. Vailam in thah ding an ti zong an i let ti lo. Zeiti bantuk thihnak. thihnak ṭihnung an ronak an i let ti lo. Zeiruangah tiah an nun pei Jesuh nun a hip hna cu. An nun pei Jesuh dawtnak nih a hnuh hna cu. An nun pei vawlei in van lei ah khan Bawipa nih a hnuh hna cu. Tuzan a rami Pathian fanu fapa hna. Tuzan in kan nunnak zeidah kan hnuh? Oh, kong kol kum ruk tiang ka nun a rak ka hnuk tu. Zun a ka hnuh nan tu Jesuh na ka hnuh cang. Kuak na ka hnuh nan Jesuh na ka hnuh cang. Nungak nan ka hnuh nan Jesuh na ka hnuh cang. Vawlei cung nonnom na ka hnuh nan Jesuh na ka hnuh cang. Jesuh na ka hnuh hnuh cun vawlei cung thil cu kan hmu kan duh kan theih sihmanhsehlaw Jesuh hlan tu kan nun ah ka hmu ti lo ve Jesuh hlan tu ding kan nun ah um ti lo ve Jesuh tu tampi le piangthar tampi Jesuh Khrih kan ton kan piangthar kan ti hnu ah khin zei ruang mei Jesuh hi thil dang ah hlan tawn hnga zei ruang mei Jesuh a kan hnuh nak khin thil dang nen a kan hnuh ṭhan khawh hnga hnuh ṭhan awk a ṭha lo Tuzan a rami hna a ra lomi cu a ra lomi a si. Zultu te hna nun hi zeihmanh nih an hnu ṭhan kho ti lo. An nun hi Jesuh nih vailam in a hnuh hna le van lei ah an hnuh hna le vawlei ah an kir kho ti lo. Vawlei ah an nunnak an pe kho ti lo. Vawlei thil nih an uk kho ti hna lo. An ṭhih hna zongah an ṭih ti lo. An thah hna zongah an kir ti lo. Vawlei cung chaw le va sui le ngun nawtnawtnak a phunphun an hmuh ve ko. Sihmanhsehlaw an kir kho ti lo. Tuzan ah Khrih nunnak a nei cangmi Pathian fanu fapa hna cu kan nun hi Bawipa nih a kan hnawh cang hnu ahcun thil dang ah lantu um ti hlah seh. Ziah mah Jesuh nih pe mik cawi ka si lai, hlerh ka si lai i mikip cu keimah lei ah ka hnuh te hna lai. An hnuk ma i check. Na nun Jesuh nan hnuk taktak ma? Na nun ah Jesuh ma ngan deuh thil dang dah ngan deuh? Ka nu hna lai ti tung an hnuk ma? Kanmah cu kan hmuh ko kan ti zong kan fanu kan fapa ta atu hi vawlei nih maw hnuh hna van lei nih dah hnuh hna Jesuh nih maw hnuh hna Satan nih dah hnuh hna ka chim cu CRC biakinn kan cawk lio ah khin closing tuah nih tawn ka pek le fellowship hall ah khin ka kal. Korea sin kan cawkmi si member sang an rak si biakinn sakmi zong a ṭha an pastor pa zung khan zong a khau tuk ka va lut le Bible cauk tampi ai tiang Korea holh in a hlun mi cu a hlun a thar mi a tam tuk hlerem cauk ṭha ṭha an kal tak encyclopedia cauk ṭha ṭha an holh in an kal tak ka zoh le o he a chia cang he te an kal tak mi van ti awk a ṭha lo a thar bak hi an kal tak mi a tam tuk Zei ruang thla cauk Bible cauk thar thar in kal tak hnga? Zei ruang thla cauk thar thar in kal tak hnga? Minung nih pei hlan cawn ti lo cu, minung nih pei hlan rem ti lo cu. Biakinn chung ah pei hlasa tuan um ti lo cu. Bible cauk zeitluk men ṭha sala hmang tuan um ti lo te. Oh, Bible kan duh tukmi Bible a titu pe in um ti lo cu Bible tlaihchannak an nei ti lo Bible rel duhnak an nei ti lo Bible tlaihchan ti lo a thar bak hman lo bak an kal tak ko cu ka zoh le biakinn kan cawk ca kai lawm nai in an zoh ka zoh le ka mitthli bak tla ko ka nun ah zeidah ra oh Hi nai biakinn sak lio khan cun Bawipa ca an ti le nu le pa nih phaisa he tan tho. Biakinn fellowship hall ṭha ṭha in sak. Sihmanhsehlaw tu ahcun Bible cauk hmanh dawtu an ei ti lo, reltu an ei ti lo, an kaltak. Atu mi hi biakinn le fellowship hall kan cawk le phaisa kan neihmi te le kan bur. Kan fale nih Bible cauk an kaltak te hnga maw? Hla cauk hi bantuk an kaltak te hnga maw? Timi bang ka lungthin a ra le biakinn kan cawn ti i nuam na lakah cun ka mitthli tla thluahmah. Kan fale ka kal takter tik nai kan biakinn ka lawnter tik kan ka celh lo. Kan biakinn kan hla cauk vialte an kal tak tik mi ka ruah tik ka celh lo. Thla ka cam Bawipa mei ti le zong kan phakter la cu kanmah bantuk in kan fale zong nih nangmah in tlaihchan ko hna seh nangmah in duh ko hna seh nangmah in daw ko hna seh Bawipa mihin nun nih hi bantuk kei kan hmuh ka duh lo ka tuar kho lo Bawipa hi vialte la cauk le Bible cauk hmangtu nei lo in ti hin kaltak dih ko mi ka celh lo Bawipa kan nih cem an tuk kan siter la cu thla ka cam le ka ṭap ka philh kho bak lo closing day ka philh kho Cu cun tu zan ah hin Jesuh nih mi kip ka hnu hna lai ti men a fanu ai tel kha na fapa ai tel kha na nupi ai tel na pasal ai tel kha kan innchungkhar dihlak kan i tel kha Jesuh nih van a hlat ka si kan hmuh hna la hnuh khawh lomi minung nan um sual ma Hnuh khawh lomi minung kan um sual ma? Kan innchungkhar ah hnuh rih lomi minung kan um ma? Na pasal hnuk lomi ai tel sual ma? Na nupi ta hnuh lomi ai tel sual ma? Na fanu na fapa ta hnuh lomi ai tel sual ma? Crusade kan tuah lai Pathian bia kan atu kan Khrihfabu hna khi Crusade kan tuah la kan ti kan tuah ni kum kan tuah lo kum sa kan tuah lo ziam he crusade na kan tuah pi lo sa i din deuh ko crusade kan tuan ai pum mi kan zop na le Pathian a duh cia min an mah bon peng na ne pu mi thar ka lungthin ka hlam min an ra lo Bawi Khrih nun an neih khawh nakhnga tiang ngaknu tlangval ka lungthin a ka hlam mi hna an ra. Nutung patung ka hlam mi hna an ra lo. A piangthar ciami thlarau ti rawl a duhmi ṭhiamṭhiam nan ra. Crusade kan tuah chan. Ka lungthin i ka target le thla ka campi mi hna nih biak nan phan lo. Thlarau ah tihal rawl ṭamnak cang kan thei lo. Um ko rih seh, thla cam rih usih ka ti. Crusade tu caan ai pum bon te kan i pum ai pum lo min rat hle lun ka lung a fak ngai ka lung a fak tuk cu caan tu caan caan hin a zawmi caan zaw rian ṭuan mi caan ṭuan na fa a um ko ca zoh ahcun phun dang sianginn kai cun phun dang Jesuh nih a hnuk hna lo ma? Na fanu Jesuh nih a hnuk ma? Na fapa Jesuh nih a hnuk ma? Na nupi na pasal Jesuh nih a hnuk ma? Jesuh hnuk lomi minung, Jesuh hnuk lomi chungkhar si hi ṭih a nung. A poi. Jesuh na kan hnuh khawh lo cun vawlei nih pe kan hnuh khawh la cu. Vawlei cu kanmah hnuh awkah timhcia te pe um peng ko cu. Khrih le ralkap doh cu vancung khuan pe ai thok lai timh cang mi si cu. Dawtmi zumtu hna, a ka pi Khrihfabu hna, tuzan ah Pathian bia a ngaimi hna, zei nih dah an hnuk? Jesuh nan hnuk ma? A kan hnuk ma? Nan nih te nan kal ve lai maw? Nan nih te nan kal ve lai. Bawipa, ho sinah khin me kan va kal ti lai? Khoika khin me va kal na seh na kan ti? Nangmah pe zungzal nunnak cu tiah tiin kan thih tiang Jesuh hnuhmi Jesuh ca i khat ahcun thih Jesuh ca i khat ahcun nun Jesuh hnuzul in ka Bawi Jesuh sinah tlang cungah kan kal lai khuazei hmanh ti na fim den ceu a ka ah khuazei a ka hruainak hmanh ah ka zulh zungzal lai a kalnak vancung khua tiang ka kal lai kan ti khawhnak hnga ding ca le Peter bia hi kan bia a si khawhnak hnga ding ca le Jesuh bia bantukin amah le ka bia a hnuhmi minung a hnuhmi chungkhar kan si khawhnak hnga ding ca kan dihlak ca Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Praise God. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God, hallelujah.